العارفين ويفقهنا في الدين، ويعلمنا التأويل، ويهدينا إلى سواء السبيل، ويفيض على قلوبنا ما أفاض على قلوب عباده الصالحين. وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين من الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يلطف بالمسلمين بجميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. مهمة، أي هذه مهمة. مهمة. ولو قال عامي: أعطيت طلاق فلانة بالتاء، أو طلاكها بالكاف، أو دلاكها بالدال، وقع به الطلاق وكان صريحا في حقه. ولو قال عامي, seorang ummi atau seorang nang kada fasih baca huruf Arab, atau orang nang kada menguasai bahasa Arab, kada tahu bahasa Arab, tapi mengucapkan talak lawan bininya dengan huruf ta, urang tolak, ada inya talak, atau dengan ta jua cuma kaf, tolak, jarnya pulang, atau dalak dengan dal. Urang itu ummi, urang itu dasar palidahannya kaitu, atau kada fasih bahasa Arab, asal dangar urang aja. Dalak jar, aku dalak biniku, aku talak biniku jar, atau tolak kalau aturannya. Maka hukumnya jatuh jua talak. Jatuh jua talak. Sekalipun salah hurufnya bagi orang ummi, bagi orang nang kada fasih bahasa Arab, lalu manalak bininya dengan kata-kata, "Ikam aku talak," ya, misalnya, atau tolak kalau aturannya. Tapi inya dengan orang ummi tadi pang, dengan menggunakan huruf ta, talak, atau dengan dal, dalak, ujarnya. Maksudnya talak jua, cuma palidahannya kaitu, maka dihukumkan jatuh talaknya. Jatuh talak ta, orang ummi. Walau qala amiyun, dan jikalau berkata amiyun, orang awam, itu orang ummi nang kada fasih bahasa Arab, orang awam. A'taitu, ujarnya, aku berikan, talaqa fulanatin, akan talak, talak fulanah, Bitta dengan to, dengan ta. Urang to, to-nya ta, talak. Fulanah, seorang fulanah. Au talaqaha dengan kaf. Atau talak, talak dengan kaf. Bil kafi, dengan kaf. Au dalaqiha. Au dalaqaha, salah. Au dalaqaha, atau dengan dal, atau dal, dalak atau dalak. Asal dangar urang aja. Kada tahu hurufnya kaya apa. Apa hukumnya? Waqa'a bihi talaqu. Niscaya jatuhlah dengan dia, dengan perkataan hanya talak, dalak, talak. Jatuh perkataannya, jatuh talak satu. Lamun inya kada menentuakan berapa talaknya, maka jatuh talak satu. Wa kana sharihan, dan jadilah ucapan nang diucapakannya tadi talaknya talak sharih ngarannya. Arti talak sharih itu kada memerluakan niat. Biar inya kada baniat manalak bininya, tetap jatuh. Karena jadi talak sharih jadinya. Biar salah maucapakan hurufnya, cuma maksud inya talak jua, cuma urang itu maucapkan huruf dasar kaitu misalnya, maka jatuh talaknya. Bahkan talaknya menjadi talak sharih. Arti talak sharih itu kada memerluakan niat, asal diucapkannya sudah, iya. Padahal di hatinya kada nang manalak, misalnya, tapi diucapakan talak, sekalipun huruf ta, jatuh talaknya. Bahkan jatuhnya talaknya talak sharih. Nya ada dua, ada talak sharih, itu kada memerluakan niat. Ada talaknya talak kinayah nang sebutingnya. Talak kinayah itu takuni dulu di hatinya, handak menalak kada lawan bini. Ada kena talak kinayah. Contoh-contoh talak-talak kinayah nang kada jatuh kecuali di hatinya dasar baniat handak manalak bini. Talak kinayah. Ada nang tadi talaknya jatuhnya sharih. Wa kana sharihan, dan adalah ia jatuhnya jatuh talak sharih ngarannya, kada memerluakan lawan niat gitu. Fi haqqihi, pada hak si laki. Illam yutawi'hu, illam yutawi'hu, jika tiada kuasa ia, salah, jika tiada kuasa akan dia, fa'ilnya badudi. Jika tiada kuasa akan dia, akan menuturkan dengan to, dengan qaf, dengan secara fasih nih. Lisanuhu, oleh lidahnya. Dasar palidahannya sudah kaya itu. Kada kawa menuturkan huruf Arab sesuai dengan apa nih? Dengan makhrajnya gitu nah. Maka dihukumkan jatuh aja sudah, biar salah hurufnya. Itu menjatuhkan talak, tasalah hurufnya jatuh aja. Tapi lamun nang lain-lain daripada ibadah, lamun tasalah hurufnya bisa kada sah kalo kena. Nang lain terkena talak itu biar tasalah menggunakan hurufnya, artinya talak, adanya talak misalnya, tetap jatuh aja biar salah hurufnya. Karena maksudnya ya nalak jua, karena maksudnya ya mencerai bini jua. Tapi lawan ibadah-ibadah nang lain, mun salah mengucapkan hurufnya, dasar salah jua ai, kada kawa dibujur-bujurakan. Sembahyang misalnya, ya Allah, baca Fatihah, tasalah hurufnya, itu kada kawa dibujur-bujurakan, dasar salah jua ai. Urang bacanya alham, nya alham misalnya dengan ha, alhamdulillah rabbil alamin. Adanya urang ar-rahmanir rahim, adanya ar-rahmanir rahim, nah salah jua ai. Tetap ai kada kawa dibujur-bujurakan lamun bacaan, bacaan nang ibadah nih. Kalau talak tasarah kada papa. Biar maksudnya kaitu jua, maksudnya mengucapkan kaitu jua, cuma lidahnya sudah patuh mengucapkan kaitu misalnya, tetap ai salah jua. Dan ibadah nang lain. Illa ala hadzal lafdzil mubdali, kecuali atas ini lafaz al-mubdali nang digantikan, hurufnya digantiakan, aturnya ta digantinya lawan ta. Au kana, atau adalah ia, mimman lughatuhu kadzalika, atau adalah ia mimman daripada orang yang lughatuhu bahasanya kadzalika seperti demikian sudah bahasa kita, palidahannya kada kawa diubah lagi, dasar kaya itu sudah palidahannya, maka jatuh jua talaknya. Biar dengan huruf lain pada huruf ta, dengan ta, talak, tetap jatuh jua, karena maksudnya manalak bini. Bahkan jatuhnya itu sebagai talak, talak sharih. Kama sarraha bihil Jalalu al-Bulqini, sebagaimana menjelaskan dengan dia oleh Al-Jalal, ulama besar, ulama fikih besar Al-Bulqini. Wa'tamadahu jam'un mutaakhiruna, dan memperpegangi akan dia oleh satu jamaah daripada ulama-ulama mutaakhirin, ulama-ulama nang hidup sesudah 400 tahun, ulama mutaakhirin. Wa afta bihi jam'un, dan mempatuakan dengan dia oleh satu jamaah min masyayikhina, daripada guru-guru kita. Wa illa, dan jika tiada, artinya urangnya fasih aja, urangnya bisa aja bahasa Arab nih, bahkan fasih aja mengucapkan bahasa Arab, fasih aja. Fahuwa kinayatun, maka hukumnya kinayah tu. Urangnya kawa jua manyambat talak, talaqtuki, kawa aja. Sakalinya dibacanya talaktuki, talaktuki. Ada urangnya fasih aja. Lamun misalnya urangnya kada fasih tadi yang di atas tadi, urangnya kada fasih atau urang awam mengucapkan talaktuki ujarnya di depan bini, itu jelas tu tadi dihukumkan talaknya talak sharih, karena inya dasar handak manalak bininya jua. Tapi lamun urang nang fasih haja bahasa Arab, kawa ja bedakan antara ta lawan ta, kawa ja madahakan talaqtuki, lalu diucapkannya di depan bini talaktuki misalnya, talaktuki, dengan kaf pulang, talaktuki, artinya ikam aku talak. Itu jatuh kinayah. Kenapa? Karena inya sanggup aja mengucapkan nang bujur, talaqtuki, sanggup aja inya diucapkannya talaktuki, maka jatuh kinayah. Kenapa jatuh kinayah? Inya kawa aja mengucapkan nang bujur. Jadi jatuh kadanya tagantung di hatinya. Lamun di hatinya waktu mengucapkan talaktuki, di hatinya dasar-dasar handak manalak bininya, maka jatuh talak. Karena jatuhnya kinayah gitu. Lamun di hatinya kada handak manalak bininya, cuma mengucapkan talaktuki banar aja, kada jatuh talak. Inya kada handak manalak bininya, inya cuma mengucapkan talaktuki, talaktuki ujar. Di hadapan bininya nih, tapi di hatinya kada handak mengucapkan, kada handak menjatuhkan talak kada lawan bini. Hurufnya salah pulang, talaktuki ya Allah. Padahal kawa inya nyambat, jakanya talaqtuki, nah jelas. Urangnya kawa, urangnya nih fasih bahasa Arab. Lalu diucapkannya di depan bini, talaqtuki jarnya. Nah, jatuh talak. Kenapa? Karena jatuh sharih jadinya. Lamun urangnya kawa aja menyambat talaqtuki, diucapkannya talaktuki. Salah hurufnya. Itu tagantung di hatinya. Lamun di hatinya handak manalak lawan bininya, maka jatuh talak. Lamun di hatinya kada handak manalak, kada jatuh. Kenapa? Hurufnya salah. Sedangkan orang itu fasih aja, kawa aja membujurakan. Ya, itu kisahnya tuh. Wa illa, dan jika tiada, fahuwa kinayatun, maka hukumnya sebagai talaknya talak kinayah, artinya tergantung di hatinya, memerluakan lawan niat. Lianna dzalikal ibdala, karena bahwasanya yang demikian itu gantian, mengganti hurufnya, taganti huruf. To digantinya lawan ta. Lahu, baginya, aslun fil lughati, menjadi asal pada bahasa. Nya tahu aja salah lawan undanya, tahu aja inya hurufnya nih. Kalau diucapkannya dengan ta, dengan salah, berarti orangnya sadar aja lo, berarti tergantung hatinya. Lamun di hatinya handak manalak, jatuh talak. Wa yaqa'u bi kinayatin, dan jatuh talak dengan kinayah. Nang kedua nih, talak sharih sudah semalam. Laki mengucapkan talak di hadapan bini, laki itu kada handak, kada niat apa-apa, cuma diucapkannya kalimat talak, maka jatuh, karena jatuhnya kalimatnya sharih ngarannya. Nang kedua kinayah, nang memerlukan niat. Wa yaqa'u bi kinayatin, dan jatuh talak dengan talak kinayah ngarannya. Wa hiya, dan yaitu arti talak kinayah, ma yahtamilu talaqa wa ghairahu in kanat ma'a niyatin li iqa'it talaqi, li iqa'it talaqi. Itu kinayah. Wa hiya, dan yaitu talak kinayah, ma yahtamilu, sesuatu nang mengandung, sesuatu kalimat, sesuatu perkataan, yahtamilu, yang mengandung ia, at-talaqa, akan talak, mamisahi, mencerai lawan bini. Wa ghairahu, dan lain daripada talak, sarah tu kah sama tak, sarah tu parak tu kah sama. Ketiga kalau kalimatnya semalam, talak tu kah, sarah tu kah, atau yang sebutingnya apa, farak tu kah, farak tuki salah, binian tuki ya Allah. In kanat, jika ada ia, ma'a niyatin, bersama-sama dengan niat. Artinya pada waktu mengucapkan kalimat itu, di hatinya ada handak manalak bininya, disertakan dengan niat, maka jatuh itu talak. Cuma talaknya hanya talak satu. Kenapa talak satu? Inya kada batentu. Jangan disambat misalnya talaknya dua atau tiga, nah itu batentu ngarannya. Ada ini kada batentu, talak tuki gitu aja. Li iqa'it talaqi, disertakan dengan niat li iqa'it talaqi, bagi menjatuhakan talak lawan bini. Muqtaranatan bi awwaliha, hal keadaannya disertakan bi awwaliha, dengan pamulaannya, ay al kinayati, kinayah. Wa ta'biri, dan bermula ibaratku, ujar sidin, dengan menggunakan kalimat muqtarinatan. Kalau tadi bi awwaliha, napa maksud sidin, ibarat sidin menggunakan kalimat muqtaranatan bi awwaliha, ujar musannif, ujar pengarang kitab. Napa maksud sidin? Huwa ma rajjahahu katsiruna, yaitu ma rajjahahu, sesuatu yang memenangkan akan dia, katsiruna, oleh kebanyakan daripada ulama fikih. Memenangkan akan dia oleh kebanyakan daripada ulama. Wa'tamadal Asnawiyyu, dan memperpegangi oleh Imam Asnawi, wa Syaikhu Zakaria, dan Syekh Zakaria, taba'an li jam'in muhaqqiqina, hal keadaannya mengikuti, taba'an, hal keadaan mereka itu mengikuti bagi jamaah muhaqqiqin, nang ditahqiq, nang diyakini kebenarannya, fi aslin warajjaha, dan merajihakan ia di dalam asal kitab Raudhah. Al-iktifa'a, akan mancukupakan, bil muqaranati, dengan menyertakan, li ba'dil lafzi, dengan sebagian lafaz. Lafaznya bukan lafaz talak, cuma ada aja kaitannya lawan talak. Itu lafaznya lafaz kinayah. Kada lafaz talak kada. Kalau pang talaqtuki, faraqtuki, sarahtuki, kada. Lain daripada kalimat itu, cuma ada sedikit bahubungan lawan bapisah lawan bini, perceraian. Itu maksudnya lafaznya lafaz kinayah ngarannya. Wahiya, dan misalnya lafaz kinayah kayapa? Ujar laki lawan bini, ka anti alayya haramun. Kada lafaz talak kalau kita. Apa bahasa kita? Ka anti alayya haramun. Ikam, wahai bini, atasku haram sudah. Asalnya bini itu halal kok. Wahini ikam haram lawan aku. Ikam alayya, atasku haram. Itu kada bahubungan lawan talak kalo. Napa artinya? Artinya kita kada boleh bakarubut, artinya ta. Ya kah? Nah, itu kinayah ta. Artinya, lamun laki mengucapkan anti alayya haramun, itu ada kada di hatinya manalak. Lamun di hatinya handak manalak bini, jatuh talak satu kita. Ikam asalnya halal lawan aku, wahini haram. Jar nang laki nih, tu kinayah tu jatuhnya. Lamun kinayah berarti memerlukan niat di hati. Lamun laki pada waktu itu mengucapkan kalimat-kalimat itu handak manalak bininya, maka jatuh talak. Lamun di hatinya kada handak manalak bini, kada jatuh, karena jatuhnya kinayah gitu. Atau misalnya, au haramtuki, haramtuki, bahasa kita, ikam aku haramakan. Asalnya halal urang balaki bini, ya Allah. Dihalalakan oleh pangulu, halal. Jadi gawian pangulu itu mahalalakan nang haram. Itu ujarnya haramtuki, ikam wahini haram. Atau halalullahi alayya haramun. Jar nang laki nih, halalullahi alayya haramun. Nang asalnya dihalalakan oleh Allah atasku, wahini jadi haram. Artinya ikam bakasnya Allah mahalalakan lawan aku. Ketika terjadi akad nikah, Allah mahalalakan lawan aku, wahini ikam haram. Napa maksudnya tuh? Artinya kita kada apa, kada bakarubutan lagi. Adalah hubungan talak situ. Kalimat talak kadada, cuma ada kaitannya lawan talak yang memisah. Itu kalimatnya itu kalimat kinayah ngarannya. Jadi menentukan jatuh lawan kadanya, ada kada di hati lakinya tadi waktu mengucapkan itu handak manalak bininya. Mun di hatinya dasar handak manalak bini, jatuh tu talak. Mun di hatinya kadada, dada lalu jar aku bermaksud handak manalak bini, tapi mengucapkan ikam dahulu halal, wahini haram. Tapi inya kada handak manalak bininya, kada jatuh. Nya kinayah jadinya gitu. Walau ta'arafuhu talaqan, dan sekalipun menyadari mereka itu akan dia, akan talak. Sekalipun laki nang mengucapkan sadar aja, kalimat nang diucapkannya itu ada jua hubungan lawan talak. Tapi inya kada handak manalak di hatinya, kada jatuh tu. Khilafan lirrafi'iyyi, bersalahan pendapat Imam Rafi'i. Ujar Imam Rafi'i, jatuh jua ngitu. Karena pahamannya kada boleh bakarubut lagi, ya Allah. Artinya lamun laki kada bakurban lagi lawan bini, itu sama dengannya talak jua ngarannya, ujar Imam Rafi'i. Jadi ada dua pendapat lah. Menurut Imam Rafi'i, laki nang baucap kaitu, ngapa jar? Ikam nang asalnya halal jadi haram wahini. Menurut Imam Rafi'i itu sudah tamasuk sharih, tamasuk jatuh sudah talaknya, ujar Imam Rafi'i. Karena itu sama dengan maikrarkan adanya talak sudah. Sekalipun kada mengucapkan talak, cuma maikrarakan adanya talak. Walau nawa tahrima ainiha au nahwi farjiha au wat'iha lam tahrum. Dan jikalau baniat ia tahrima ainiha, akan maharamakan matanya, mata bini, mata ikam haram lawan aku. Au nahwi farjiha, atau saumpama kamaluannya haram lawan aku, ujar nang laki. Au wat'iha, atau manggawinya, ikam haram aku gawi, ujar nang laki. Lam tahrum, itu lam atau lam tuhram bisa jua. Itu kada diharamakan lah, kada diharamakan bininya manggawi misalnya, kada jatuh talak kalo. Mata ikam haram lawan aku, jarnya. Hiih. Itu kada haram, kada jatuh haram hukumnya. Cuma wajib atas si laki tadi membayari apa, tabusan, seumpama tabusan kiparat, kiparat sumpah. Mun sudah tahu, makanya baucap hati-hati lawan bini macam-macam kalo. Mata ikam haram lawan aku, ujar. Kamaluan ikam haram lawan aku, atau aku haram manggauli ikam. Jar nang laki nih, jatuh ka talak kada. Baitu lamun digawinya pang bini haram lah. Kan paraj ikam haram lawan aku, ujarnya. Digawinya bini misalnya malam-malam, haramkah? Kada. Cuma nang laki bayar kiparat ngarannya, tabusan. Dengan sumpah. Mun dia basumpah munnya tah, apa bayarannya? Merdekakan budak, mun ada budaknya. Lamun kadada budaknya, paksa puasa 10 hari. Mun kada kawa, paksa memberi makani fakir miskin 60 orang. Nah, itu tuh bayarnya. Tiwas baucap macam-macam tadi lawan bini. Wa alaihi mislu kaffarati yaminin. Nah, salah tadi. Kada nang 10 hari pang, 3 hari puasa, salah. Kiparat sumpah itu lah. 3 hari aja puasanya. Lamun kada kawa merdekakan budak, maka puasa 3 hari. Lamun kada kawa, paksa beri makani 10 aja, 10 orang miskin. Kada 60, ada. 10 aja. Wa alaihi, dan atas laki nang baucap nang haram-haram tadi lawan bini. Itu mislu, seumpama membayar kaparat biyaminin, seumpama kaparat yamin, kaparat sumpah. Wa illam yata'ha, dan sekalipun tiada mawata ia akan dia, bayar jua tabusan kiparat. Apalagi manggawi lawan bini, maka sudah mandir-mandir paraj bini haram jar lawan inya. Sakalinya digawinya bini, bayar kiparat kita seperti kiparat sumpah. Atau kada digawinya bininya, cuma sudah mengucapkan nang tadi, maka bayar jua kiparat sumpah. Merdekakan budak, munnya budaknya kadada, paksa puasa 3 hari. Mun puasa 3 hari kada kawa, kayaknya boleh milih lah. Takhyir aja kita. Kiparat sumpah takhyir, boleh memilih. Walau qala, dan jikalau inya berkata, ada tadi. Bininya nang mampadahakannya haram. Ada ini pang, hadza saubu, ini pakaian, pakaian anu, pakaian bini nukarakan. Awit ta'amu haramun alayya, atau makanan, makanan nang bini mamasakakan. Bini maulahakan kopi, ujar nang laki, kopi ini haram lawan aku, karena ikam nang maulah. Atau makanan, makanan ni haram lawan aku, karena ikam nang maulah. Itu falaghwun, itu kalimat itu sia-sia. Artinya, lamun inya nginum, kada haram inya. Lalu apa diinumnya? Bayar kifarat kah? Kada. Kada bayar kifarat, karena kalimat itu dihukumkan laghwun, falaghwun, maka kalimat itu sia-sia. Ai la syai'a fihi, tiada ada sesuatu padanya daripada kifarat. Kada bayar kifarat, kada. Ada lagi lafaz, lafaz nang diucapkan oleh laki jatuhnya talak kinayah, artinya memerlukan niat. Napa ujar laki? Wa anti khaliyatun, ujar, minaz zauji. Anti khaliyatun, engkau kosong daripada laki. Padahal bininya diucapakannya engkau kada balakian. Engkau kosong dari laki, engkau sunyi dari laki, maksudnya engkau kada balakian. Padahal bininya nih. Kayapa ngitu? Itu jatuhnya talak kinayah jua. Maginnya ujarnya, ikam kada balakian, ikam kada lakian. Itu maginnya ujarnya itu, ujarnya gitu. Ikam kosong daripada laki, itu jatuhnya kinayah jua. Fa'ilatun bimakna fa'ilah, wazan fa'ilah bimakna fa'ilah. Au bari'atun minhu, engkau bebas daripada laki. Ujar laki nih, engkau bebas daripada laki. Au ba'inun mufaraqatun, ai mufaraqatun, atau engkau perempuan nang dipisahkan. Nyambat bininya kaya itu di hadapan bini pulang, engkau perempuan nang dipisahkan, engkau perempuan nang bebas dari laki, engkau perempuan nang kosong dari laki. Maka itu jatuh, kalimat itu jatuh kinayah. Wa ka anti hurratun, atau misalnya diucapkannya, wa ka anti hurratun, engkau wahai bini hurratun, engkau hurratun merdeka, bebas. Wa mutlaqatun, dan engkau perempuan yang dilepas. Mutlaqah, dilepaskan. Bitakhfifil lam, dengan takhfif lamnya. Au apa tuh? Atlaqtuki. Atlaqtuki. Aku lapas ikam. Aku lapas ikam, aku bebasakan ikam. Itu kinayah jua jatuhnya. Apa arti kinayah? Artinya, laki itu waktu mengucapkan itu ada kada niat menalak. Kinayah. Au wa anti ka ummi, atau diucapkannya engkau seperti ibuku, kan ibu haram dah. Uma haram. Anti ka ummi, ikam sama lawan seperti ibuku. Au binti, ikam seperti anak perempuanku, haram. Au ukhti, atau ikam seperti dangsanak bini-biniku. Haram tuh ketiganya. Itu termasuk kinayah jua tuh ketiganya. Wa ka binti, atau seperti anak perempuanku, limumkinati kauniha bintahu, limumkinati, karena memungkinakan kauniha keadaannya bintahu anak perempuannya, bihtimali sinni, dengan lebih ihtimal dengan membolehjadiakan as-sinni, umurnya. Ya, bininya anum misalnya bininya nih. Wa in kanat ma'lumatan nasabi, dan sekalipun adalah ia diketahui nasabnya. Wa ka'a'taqtuka, tuki lah, seperti engkau aku merdekakan, termasuk kinayah jua. Wa taraktuki, ikam aku tinggalakan, kinayah jua ngitu. Wa qata'tu nikahaki, wa qata'tu nikahaki, dan aku putus, aku pagat nikah lawan engkau. Wa azaltuki, aku sisihakan ikam, aku sisihakan ikam, atau aku hilangakan engkau. Wa ahlaltuki, dan aku halalakan ikam, lil azwaji, bagi laki-lakian. Nah, sama tuh ikam gitu. Ikam handak balaki, balaki aja. Nah, itu ikrar dah, itu lain kinayah, itu ikrar. Itu mengikrarkan adanya talak sudah. Sekalipun kada mengucapkan kalimat talak, cuma mengikrarkan adanya talak. Buktinya laki baucap, ikam mun handak balaki, balaki aja. Itu sudah mengucapkan, mengakui adanya sudah talak, situ mengikrarkan adanya talak. Jatuh lah, jatuh gitu dah, kena ikrar. Wa asyraktuki ma'a fulanatin, dan aku sekutukan engkau ma'a fulanatin, beserta perempuan fulanah. Wa qad tulliqat minhu, dan sungguh si fulanah tadi tulliqat, sudah ditalak lakinya. Qad tulliqat, sudah ditalak daripadanya, au min ghairihi, atau daripada nang lainnya. Ikam aku samakan lawan perempuan si anu itu nah. Sedangkan perempuan yang disamakan itu sudah ditalak oleh lakinya. Berarti mengakui bini seorang ditalak jua. Itu berarti mengikrar talak atau ikrar talak sudah gitu. Atau misalnya, katazawwaji, kawin aja oleh kamu, nyuruhkan bini kawin. Ai li anni talaqtuki, maksudnya karena bahwasanya aku sudah manalak lawan ikam. Wa anti halalun li ghairi, dan engkau halal bagi laki-laki lain. Itu ikrar talak samunyaan ngitu. Maikrarakan sudah terjadi adanya talak, sekalipun kada mengucapkan talak. Itu terjadi ikrar talak sudah itu. Artinya, mun ikam handak babalaki, balaki aja nah, ya itu ikrar talak sudah itu. Bi khilafi qaulihi lil wali, dengan bersalahan perkataan si laki lawan walinya, zawwijha, kawinakan anak pian nih. Fa innahu, soal mangitu, ngitu kada kinayah lagi ngitu, itu kada ikrar lagi, itu sharih jadinya. Ujar laki baucap lawan mintuha. Kasarikan lawan anak sidin nih. Ujar laki, wahai mintuha, tuh kawinakan anak pian pulang lawan siapa kah? Kawinakan anak pian pulang. Barang jar laki urang mana kah salakiannya? Itu kada kinayah lagi ngitu. Kalimat baucap lawan mintuha kaitu, mengapa ngarannya ngitu? Itu sama lawan talak sharih jadinya. Artinya kada memerluakan lawan niat. Terjadi sudah talak itu. Nah, jadi hati-hati ja baucap-ucap lah kalau tasalah. Kalau pina jatuh talak haru nah. Kalau pina jatuh, jatuh talak sakalinya bakumpulan aja, mah talak tiga misalnya. Bakumpulan aja, padahal kada boleh bakumpulan lagi. Lamun talaknya talak satu, talak dua tuh boleh aja kalau bakumpulan. Cuma harus rujuk pulang. Urang rujuk itu, merujuk bini itu disaratakan, ada syaratnya. Apa syaratnya? Diucapakan lawan bini, aku handak merujuk, aku handak babulikan. Itu tuh syaratnya. Artinya kada sing datang-datang langsung merujuk, kada. Disaratakan laki nang handak merujuk bini itu, mun bahasa Arab raja'tuki, ya kalo, ikam aku buliki. Nah, itu disaratakan tuh baucap itu di hadapan bini. Mun kada baucapakan itu berarti rujuknya kada sah jua lagi. Kada jadi syarat pang. Sing datang-datang malam bakas manalak bini malam dahulunya nih. Makanya datang-datang lawan bini langsung aja membanting bini misalnya. Nah, kada boleh lagi. Baluman diucapakan raja'tuki. Kada perlu saksi kita, asal bini aja nang kada jadi sudah. Tapi misalnya di hadapan mintuha, bagus lagi. Sekira sidin tahu jua kejadiannya. Itu kisah rujuk lah. Ini kisah talak kinayah ini semuanya ini. Cuma bisa menjadi sharih. Kenapa tadi? Laki baucap lawan mintuha, anak pian atau bini ulun tu nah kawinakan pulangnya. Jar nang laki nih. Baucap lawan mintuha, lawan walinya, wali binian tadi. Maka itu kada jatuh kinayah lagi ngitu. Itu jatuhnya jatuh talak sharih jadinya. Atau wa'taddi, baidah oleh kamu. Lakasi ikam baidah. Napa maksudnya? Artinya ikam sudah aku talak, artinya tuh. Bapa baucap lawan bini baidah oleh kamu. Lakasi ikam baidah. Itu berarti ditalak sudah tuh. Itu termasuk sharihnya gitu. Kada dapat lawan bini, lakasi ikam baidah. Ujar nang bini, oh ya, ikam menalak ya kalo. Artinya laki mengucapkan lakasi ikam baidah itu berarti laki sudah menalak lawan bini tuh. Nah, sekalipun nang laki kada mengucapkan ikam aku talak, tapi laki baucap itu baidah oleh kamu, itu berarti ditalak sudah tuh. Jatuh sharih jua kita. Sharih itu ngarannya. Li'anni talaqtuki. Itu maksudnya kenapa jadi nyuruh bini baidah? Li'anni talaqtuki. Karena bahwasanya aku talaqtuki, sudah manalak lawan ikam. Minal wada'i, daripada bapisah. Ai li'anni talaqtuki, karena bahwasanya aku sudah manalak lawan ikam tadi. Nah, itu termasuk talaknya talak sharih gitu ngarannya. Kada kinayah lagi gitu. Ini harus kawa membedakan nang mana talak sharih, nang mana talak kinayah. Amun talak kinayah itu harus ditakuni dulu lakinya. Waktu ikam mengucapkan itu ada kada niat manalak, ya kalo. Amun talaknya talak sharih itu kada usah ditakuni lagi. Itu jelas jatuh sudah talak sudah. Karena jatuhnya jatuh talak sharih. Nang kaya apa tadi? Nang laki baucap lawan mintuha tadi, bini ulun atau anak pian kawinakan pulang. Nang laki-laki lain maksudnya tuh, itu jatuh talak sharih. Atau laki datang-datang ke hadapan bini, ujar laki, lakasi ikam baidah. Heeh. Takajut nang bini kasihan. Jatuh talak sudah kita. Kada jar ulun kada handak manalak bini, nah apa jadi ucapakan itu. Jatuh talak sharih sudah kita nang manyuruh bini baidah tadi. Itu kada memerlukan niat karena jatuhnya talak sharih. Wa khudhi talaqaki. Misalnya, khudhi talaqaki, ambil oleh kamu akan talak engkau. Itu jatuh sharih jua tuh. Apa jar? Wala hajata li fiki. Dan aku kada bahajat lagi lawan ikam. Aku kada merluakan lagi lawan ikam. Nih, termasuk itu kinayah kita. Kinayah. Li'anni talaqtuki, Atau ujar nang laki, "Walasti zaujati, engkau bukan biniku. Engkau bukan biniku." Illam yaqa fi jawabi da'wa, jika tiada jatuh ia pada jawaban pendakwaan. Wa illa, dan jika jatuhnya pada menjawab urang mendakwa, maka jatuh ikrar talak, jadinya fa ikrarun. Aja. Ikam kada biniku, ujarnya. Itu jawaban urang batakun, si anu tu bini ikam kah masih? Lain, jarnya, itu kada biniku lagi, nah, ya tu. Itu ikrar talak sudah tu. Itu bukan kinayah, ikrar sudah. Ikrar talak. Makanya masalah talak jangan dimain-mainakan ai. Awas kada tadapat lawan kawan. Bapuluh-puluh tahun tadapat lawan kawan misalnya. Mana bini ikam, ujar kawan batakun. Nah, ujar kita manjawab, aku kada babinian lagi. Nah, jatuh am talak bini nang di rumah gitu. Tiwas maenteng-entengakan kalimat talak. Artinya, aku kada babinian, jarnya lagi. Bagagayaan kah? Jatuh tu, ujar Datu Kalampayan, mula jatuh gitu. Jadi hati-hati tuh, ucap itu jangan digaya-gayakan masalah gitu. Wa illa fa iqrarun. Nah, kan sudah aja kan, ibarat mana Isya sudah. Mudahan fikih nang kita baca termasuk menjadi ilmu nang bermanfaat jua lawan kita. Sekalipun ngini kada pati tapakai nang ini, misal urang talak-talak kan jarang ya tapakai, lain pada sumbahyang tapakai saban hari. Kalau masalah ini jangan dipakai ini. Ya Allah, talak ini sekadar tahu aja. Nang kaya ini, ini ngarannya, ini sharih ngarannya, ini kinayah ngarannya, cuma jangan dipakai. Kan talak itu adalah kalimatnya boleh, boleh aja, cuma sangat dibenci oleh Allah. Ketika seorang laki mengucapkan talak lawan bininya, maka aras nang sing ganalan ujar bagantar lo. Aras sing ganalan, makhluk Allah nang paling ganal aras lo. Nah, bagantar jar aras. Besarnya kalimat talak nang keluar dari mulut seorang laki. Maka talak itu sekalipun boleh, jangan digawi, jangan diamalakan. Nah, kita mengaji ilmu, asa diamalakan kalo? Cuma sembahyang, diamalakan sembahyangnya, baudu, diamalakan. Mengaji kisah talak, jangan diamalakan ini, jangan digawi, sekadar tahu aja. Diamalakan kena, talak, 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 talak kan gini. Jangan, kada boleh gitu. Sekalipun di agama yajuz lah, harus saja, tapi Allah membenci gawian itu. Mudahan dengan berkat kita berkumpulan, Allah berkenan mengampuni dosa dan kesalahan kita berataan, dosa uma abah kita, dosa anak bini kita, mudahan diampuni oleh Allah dengan berkat kita berkumpul di majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin, hifdzal mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin, wa husnul khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah.